Bâr-bâbâr, ya. Khususan li hadzal kitab al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, thumma ila ruh sahibi hadzal maqam al-Jadd Abdul Zawjati, al-Walid Ahmad Khalid Abdullah wa ikhwani. ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه وعن ابن مسعود, lan saking Sayyidina Abdullah bin Mas'ud nèka ngghi. رضي الله عنه, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah, anhu, saking Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "من دل على خير فله مثل أجر فاعله." Man utawi sapane wong, dalla kang nuduhaken sapa si man, ala khairin nuduhna ing atase kebagusan, falahu mongko iku tetep kaduwe si man dalla, wong kang nuduhaken niku, falahu mongko iku tetep kaduwe man mithlu ajri fa'ilihi utawi padane ganjarane wong kang nglakoni kebagusan. Falahu mongko iku tetep kaduwe man mithlu ajri fa'ilihi utawi padane ganjarane wong kang nglakoni kebagusan. Akhrajahu, ngeto'aken hu ing hadis sapa At-Tabarani, Imam Tabrani. Akhrajahu Muslimun, ngeto'aken sapa hu ing hadis sapa Muslimun, Imam Muslim. Dari Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardhah, qal, beliau mengatakan, meriwayatkan satu hadis, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "من دل على خير فله مثل أجر فاعله." Barang siapa yang menunjukkan ala khairin atas kebaikan, falahu maka baginya, man dalla, bagi orang yang menunjukkan atas kebaikan, mithlu ajri fa'ilihi, persis pahalanya, sama pahalanya dengan orang yang melakukan kebaikan tersebut. Orèng sè nuduwaghi dâ' ka kabhâghusân, sakalipun orèng sè nuduwaghi ghellâ' ta' ngalakonè, kèng ampon nuduwaghi dâ' orèng dâ' ka tempat-tempat kabhâghusân atau perbuatan-perbuatan kabhâghusân, maka orèng nèka ollè ghânjhârân. Hanya dengan menunjukkan. Lah, terros dâ' remma mon orèng ghellâ' ngalakonè kabhâghusân, terros nuduwaghi kabhâghusân ghellâ' dâ' orèng laèn. Nah, lafadz dallah nèka dengan kata-kata menunjukkan tidak harus, napa, tidak harus menunjukkan sebagaimana biasana orèng nuduwaghi, menunjukkan, la. Menunjukkan di sini kata-kata dallah nèka bânnya' dengan macem-macem cara. Sè asalla orèng ta' tao, malè tao, sè asalla orèng ta' ngartè, malè ngartè. Ya, anèka nyamana napa? Dallah, menunjukkan. Carana ad-dilalah 'alal khair nèka ghi' bânnya'. Bisa kalabân cara napa? Isyarah. Kalabân isyarah 'alal khair. Aberikan isyarah, aberi petunjuk. Dissa' bâdâ tempat majelis pengajian, dissa' bâdâ majelis maulid, dissa' bâdâ majelis dzikir, dissa' bâdâ majelis manakib, dan lain sebagainya. Ollè ghânjhârân orèng anèka. Nah, dengan isyarah. Atau dengan cara yang kedua. Èngghi panèka irsyad atau taujihat, memberikan arahan, memberikan petunjuk dâ' orèng-orèng sè tersesat jhâlânna. Èberri' petunjuk bi' sampèyan, dâ' rèya ta' ollè, haram hokomma, dâ' rèya ta' ollè, arèya maksiat hokomma. Dengan cara irsyadat atau taujihat. Èberri' petunjuk-petunjuk sè bhâghus, èpaènga' dengan cara menunjukkan sesuatu yang baik, yang bagus. Pas orèng nèka ghellem dâ' petunjuk sampèyan, maka sampèyan berarti ollè ghânjhârânna mitslu fa'ilihi, persis kalabân apa ghânjhârânna orèng sè ngalakonè kabhâghusân ghellâ'. Berarti sampèyan dobel. Mon sampèyan ngalakonè kabhâghusân sè ètonjhu'aghi dâ' orèng nèka, aoh noro' engko', dâmma, noro' majelis pangajiân. Sampèyan hadir ka majelis, terus menunjukkan ka orèng laèn tentang majelis nèka. Berarti sampèyan ollè duwâ'. Ta' èkorangè sama sakalè. Persis bi' orèng sè ghellem ngalakonana. Lamon saompamana orèng ghellâ' ta' noro' ngajhi, kèng coma menunjukkan tok, lèbât share-sharean tok, nge-share tok, ya. Membagikan, nge-share, membagikan akan ada acara Maulid Akbar, rutinan setiap Kamis sore, setiap Selasa subuh, padahal orèng ta' tao dâteng. Nge-share tok, story-na tok. Ya lumayan menunjukkan daripada ta' sakalè. Hah? Lah, bâ'na ta' tao dâteng, dimma rè alamat, ta' tao kèya engko'. Coma engko' karo la anu tok, nge-share-nge-share tok. Ya mungkin dâri orèng sekian bânnya', napa nyamana follower sampèyan, padahal follower neng sèttong. Nge-share bhâi masalah sèttong follower, subscribe neng sèttong. Ya la nge-share bhâi la. Hah? Irsyad, memberikan petunjuk ka orèng. Nah, ngghi, memberikan petunjuk. Dengan memberikan petunjuk kepada satu orang saja, kemudian orang tersebut mau melakukan kebagusan, kebaikan, atau hadir bergabung di tempat yang baik, sampèyan ollè ghânjhârânna. Nah, sampèyan ollè ghânjhârânna. Dhâddhi dengan cara isyarah, isyarat, yakni sampèyan èkabâlâ, kassa, kassa, kassa. Atau dengan cara irsyadat, au taujihat. Mon bâdâ orèng ta' abhâjâng, ta' osa nasèhatè, abit ghâllu. Dâremma carana tegghu' tanangnga gocèng. Bhâjâng la. Parcoma sampèyan dalil, dalil, dalil. Ayo, ayo, wudu. Ayo gocènga, ayo Jumatan, ayo berangkat. Ya, ayo, ayo, ayo. Tegghu' tanangnga paksa, berangkat ponan. Aro bânnè ta' tao orèng è omah ta' tao jiyâ. Kalanjhângan sampèyan mon ghi' adalil. Nah. Atau dengan cara bil wa'dhi wat tadzkir, dengan cara mau'izah, dengan cara nasihat, dengan cara mengingatkan at-tadzkir. Bisa. Sampèyan aceramah, ta' tao aceramah. Ya, orèng aceramah masa kudu orèng ngajhâk, ta' harus neggu' mic, ta' harus di atas podium. Ta' harus ceramah, ta' harus podium, ta' kudu kèyaè. Ya, mon kabbhi dhâddhi kèyaè, kabbhi apidato, kabbhi, sè ngonjhâng engko' sapa? Ini bânnya' tang saèngan. Dhâddhi orèng menunjukkan al-wa'dhi wal irsyad wat tadzkir, ya, anèka bhunten ta' harus mau'izah atau mengingatkan di atas podium, di atas mimbar, ta' harus khotib Jum'ah, ta' harus neng momen-momen besar. Semampuna sampèyan, bi' napa sampèyan bisa maènga' orèng nèka, amponan? Ya. Sekalipun abâ' ghi' ta' mampu ngalakonè. Ya, karena orèng nèka bâdâ, orèng nèka enga' sombu, oncor ka'issa'. Mampu memberikan penerangan, tapè abâ' dhibi' terbakar. Nèka orèng ngajhâk orèng dâ' ka kabhâghusân, kèng abâ' dhibi' kaobbhâr. Nèka kancana sombu. Jhâmar cempluk. Ibarat jhârum, bisa ngalambhi'in orèng ghâbây nyaè, kèng jhârum dhibi' tabângkang, ta' andi' kalambhi jhârum. Nah, mampu cuma memberikan pakaian, membuat orang lain ghellâ' tertutup auratta, kèng jhârum dhibi' ta' andi' kalambhi. Bâdâ orèng nèka enga' lampu, pakè minyak, gas, abâ'na terbakar. Bâdâ pajhât orèngnga matahari memberikan penerangan, terros abâ'na pajhât tèra' matahari nèka. Artèna, ya ngalakonè apa sè èoca'aghina sebelum abâ'na ngajhâk orèng dâ' ka kabhâghusân, abâ'na la ngalakonè kadâ'. Sanèka, wah, nèka lebih istimewa nèka berarti, ya. Jadi cara sè pertama, irsyad, napa nyamana, al-isyarah, dengan cara menunjukkan tempat-tempat yang baik, alal ghair, bi fi'lil khair, atau melakukan kebaikan. Eh, ta' tao engko' jhâ' rèya. Enjâ', padahal abâ'na ta' toman ngalakonè. Atau al-irsyad alal khair, memberikan petunjuk, taujihat, memberikan arahan kepada orang sehingga orang tadi itu melakukan kebaikan. Bagus, kennèng. Atau dengan cara wal wa'dhi wat tadzkir. Mau'izah, ceramah, mengingatkan, tetapi ta' harus neggu' mic, ta' harus di atas podium. Atau dengan cara ta'lifil ulum an-nafi'ah. Atau dengan cara sampèyan ngarang kètab, mon mampu. Atau ngabây tempat-tempat sè bhâghus, bangun musholla, padâteng ulama, bangun tempat-tempat zawiyah napa, tempat orèng apolong, terros padâteng ulama sè mampu. Nèka termasuk sampèyan nèka, berarti sampèyan nèka ollè ghânjhârânna. "Man dalla 'alal khair," sapana orèng sè noduwaghi dâ' ka kabhâghusân, "falahu mitslu ajri fa'ilih." Sekalipun abâ'na ta' bisa ngajhâr, abâ'na ta' bisa molang, abâ'na ta' bisa morok, coma abâ'na ampon membuat orèng laèn andi' èlmo gara-gara sampèyan sè aghâbây majlis ghellâ', rajâ ghânjhârânna. Jhâ' dhâddhi orèng sabhâligghâ, la ta' noro' dâteng, ta' nunju'aghi dâ' kabhâghusân, ghembosè. Warè calakana orèng rè, Pa'. Dâmma bân ngajhi, ngajhi Bulughul Maram. Bi' dimma? Adhu, wis, wis, wis. Wis, wis, wis. Aliran keras, ya. Wis, aliran keras, ya. Jenggu'en jâ la. Aparèyan kagu jenggu', pokok. Keras, ya, keras. Kancana Amrozi, ya. Sala la ta' abhânto, sala la ta' nolongè, ghembosè. Mane calakana orèng nè, rosak rèng nga' nè kènè. Rosak sakabbhi nemponan. Nah, mangkana, mon ta' bisa menunjukkan dâ' ka orèng laèn tentang kebaikan, ta' bisa aberri' conto sè bhâghus. Kulâ sampèyan aberri' conto. Aberri' conto sè bhâghus, terros orèng nèro sampèyan. Asalla orèng rè asalla ta' neggu' siwak. Gara-gara sampèyan sennengnga siwakan, orèng pas sennengnga siwakan. Berarti gara-gara sampèyan orèng nè kennal ka siwak. Ollè ghânjhârânna sampèyan. Asalla ta' aroko', kennal sampèyan pas moro aroko', iyâ ollè dhusana kèya. Dâ' adâ'na tatowa pèsowan, ghâna kanca rèya nyanyè ca'cu'-ca'cu' dho. Gara-gara sampèyan kabbhi nèka. Nah, mangkana ta' bisa ngarang kètab, iyâ ana' papènter, Pa'. Ghu sampèyan ta' bisa ngarang kètab, ta' bisa ngarang kètab, la ana' papènter maca kètab. Berarti nèka karanganna bapa' ponan ketika Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad bâdâ santrè adhâbu dâ' ka beliau, "Ya Habib, ghuruna panjhennengngan ma' ta' terkenal. Qutbil Anfas, Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas nèka ghuruna Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Ratibah terkenal, wiridna Wirdul Latif terkenal, karangan kètab silsilana bânnya', Sabilul Iddikar, Nasaihud Diniyah, bâdâ Risalatul Muawanah, bâdâ Al-Hikam lil Haddad, bânnya' karanganna Al-Haddad nèka. Tapè ghuruna ta' terkenal. Al-Habib Abdurrahman, Sabi sèra Qutbil Anfas, Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, ghuruna. Ma' lebbi terkenalan moredda, kata beliau. Mon bâ'na atanya, karangnga tang ghuru. Mungkin adâ' karangnga tang ghuru, kèng engko' rè termasuk karangnga tang ghuru. Ana min mu'allafatih, engko' rè termasuk karanganna. Bâ'na mon terro tao karangnga tang ghuru, yâ engko' rè karanganna la. Sampèyan ta' bisa ngarang kètab, ana' rè karang sopajâ ngarang ana' nèka sopajâ pènter. Ahli maca kètab, mon bisa hafal Al-Qur'an, berarti sampèyan sè ngarang ana' nèka. Ta' bisa ngarang kètab, ta' bisa ngarang buku-buku bacaan, ana' papènter. Padâ bhâi. Terros, "Man dalla 'alal khair," sèrana orèng sè menunjukkan dâ' ka kabhâghusân, "falahu mitslu ajri fa'ilihi," maka sampèyan pon ollè ghânjhârân-ghânjhârân dâri ana' sè pènter ghellâ'. Ngarè enjâ' ngabbher dârâna sarong ngucul. La cè' ghendhengnga sara marè ghuppa'an. Rèng towa apa jiyâ? Korbi macem apa jiyâ? Jhânan sarong ngucul. Tènèmbhâng èbâghi ka orèng, jhân. La cè' korang ajhâr ongghu. Hah? Cè' ta' ghenna sara. Nah, nèka penting nèka di napa, pahamin bân diperhatikan, karena bânnya' hadis-hadis sè menunjukkan dâ' ka, mengarah dâ' ka hadis nèka. Dalam hadis lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man sanna sunnatan hasanatan fil Islami kana lahu ajruha wa ajru man amila biha." Barang siapa sanna, yang dia melakukan sunnatan, melakukan perkara-perkara hasanatan yang baik, fil Islam, di dalam Islam, kana lahu ajruha wa ajru man amila biha, maka orang tersebut akan mendapatkan pahala sesuai dengan pahala orang yang melakukan amal tersebut. Padâ persis ta' èkorangè. Man sanna sunnatan hasanatan. Terros sabhâligghâ, mon bâdâ orèng bisa napa nyamana nodhuwaghi dâ' ka amal sè bhâghus, sabhâligghâ, sèrana orèng man sanna sunnatan sayyi'atan berarti. Loh, mè' bâdâ sunnah sayyi'ah. Maksudda sunnah nèka bânnè sunnahna Kanjeng Nabi. Maksudda pekerjaan atau kelakuan nyamana sunnah. Bânnè sunnah, sunnahna Ghustè Kanjeng. Adâ' sunnah jhubâ' nèka sobung mon sunnahna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi mon koca' man sanna sunnatan sayyi'atan, ya artèna dâ' rèya. Orèng sè ngalakonè kalakowan sè jhubâ', sabhâligghâ, dhusana padâ bi' sè ngalakonè, sakalèpon abâ'na ta' ngalakonè. Mangkana mon kulâ sampèyan dhâddhi rèng jhubâ', jhâ' sampè' ngajhâk orèng dhâddhi rèng jhubâ'. Cokop abâ' dhâddhi rèng jhubâ' la. Jhâ' malajârèn kajhubâ'ân ka orèng. Mon kabhâghusân, nah, abâ' ngalakonè kabhâghusân ghi' torè, kabhâghusân nèka lakonè, terros ngajhâk orèng untuk ngalakonè kabhâghusân sopajâ ollè duwâ' kalè ghânjhârânna. Sanèka. Sehingga ècarèta'aghi bâdâ orèng sowan dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ja'ar rajulu ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu annar rajulal akhar alladzi dalla alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam qad hamalahu wa a'tahu dabbatan yarkabuha. Bâdâ orèng mator ka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa bâdâ orèng gara-gara orèng ghellâ' menunjukkan sesuatu tentang beramal sè baik, sè bhâghus, akhèrra kendaraan sè ètompa' nèka èsadheka'aghi, èbâghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. A'tahu, qad hamalahu wa a'tahu, èkèbâ, dâ' Kanjeng Nabi, terros èbâghi ka Kanjeng Nabi. Padahal orèngnga ghellâ' ta' mampu. Apa dhâbuna Kanjeng Nabi? Faqalan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Innad dalla 'alal khair kafa'ilihi." Ai, "Innal ladzi yadullu ahadan 'alal khair falahu mitslu ajri fa'ilil khair." Orèng sè noduwâghi dâ' ka kabhâghusân, seseorang yang menunjukkan atas kebaikan, kafa'ilihi, maka dia sama halnya dengan orang yang melakukan hal tersebut. Bâ'na ta' bisa asadhekka, kèng ngajhâk orèng laèn asadhekka, sampè' mâghi ka Kanjeng Nabi, kendaraanna ghellâ', padâ ghânjhârânna. Ai, "Innal ladzi yadullu ahadan 'alal khair, falahu mitslu ajri fa'ilil khair." Ghânjhârânna padâ, ta' èkorangè, la yanqusu min ajrihi syai', sama sakalè ta' èkorangè, persis. Sala la ta' ngajhâk orèng asodako, gembosèn orèng sodako, asadhekka bârâmpa bâ'na? 500, jhâ' bânnya'an. Jhâ' nya'-bânnya'. Bâ'na dhâggi' mon sakè' neggu' apa bâ'na? Dhâggi' mon bhuto bâ'na nyarè dimma bâ'na? Bânnya' 500 yâ, jhâ' la sètan rèya. Asadhekka burung gara-gara orèng nèka. Iyâ, iyâ. Ko' mon bhuto, iyâ mangkana jhâ' nya'-bânnya'. 20.000 mèla cokop la. Karo sabâ' neng omplong. Sala abâ'na ta' ghellem asadhekka, tapè ngajhâk orèng laèn ta' asadhekka. Abâ'na ta' ahli ibadah, gembosèn orèng sè ahli ibadah. Nah, bânnya' hadis nèka sè nerrangngaghi napa nyamana tentang nèka. Lah, terros apa rèya? Intina, ala kulli hal, intina dhâri hadis nèka, anèka adalah fadlullah. Nèka anugerah daripada Allah. Sakèng modhâna Ghustè Allah, sakèng pamorana Ghustè Allah, sakèng bellâssa Ghustè Allah, sampè' orèng-orèng sè ta' noro' ngalakonè, pokok menunjukkan dâ' ka kabhâghusân, èberri' bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka èkoca' fadlullah. Anugerah dhâri Ghustè Allah, paparèng dhâri Ghustè Allah. Hadza fadlun azimun minallahi ta'ala ala ibadihi idz ja'alad dalla 'alal khair kafa'ilih. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan seseorang tersebut karena menunjukkan atas kebaikan, dijadikan orang yang baik, sekalipun ta' ngalakonè kebaikan ghellâ'. Anèka adalah fadlullahil azim, anugerah yang sangat besar daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua dari hadis ini adalah at-targhib. Bagaimana kita supaya senang selalu menunjukkan kebaikan. Abâ'na rè pajhât dhâddhi napa? Dhâddhi kesehari-harianna pajhât napa, nuduwaghi ka orèng, hobi pajhât. Fi dilalatin nas 'alal khair wa i'anatil muslimin, senneng tolong-tinolong, senneng menunjukaghi dâ' kabhâghusân. Ayo, engko' sè ngaterraghina. La bâ'na, enjâ' engko' dhâggi' abâli mola dâpa' dâ' ka kennengngan engko' molèya. Bâ'na tok. Lumayan yâ la. Tèmbhâng ta' sakalè. Nah, sanèka, dhâddhi nèka hadis adalah napa? Nerrangaghi fadlullah ala ibadihi, èngghi panèka anugerah yang sangat besar daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika Allah menjadikan seseorang yang karena menunjukkan atas kebaikan, seseorang tadi itu mendapatkan kebaikan pula. Yang kedua, at-targhib ala dilalah alal khair. Nèka adalah sebuah, napa, targhib supaya kita nèka senang, hobi untuk tertarik untuk menunjukkan sesuatu yang baik, karena saking dhâri rajâna bâlessan kaangghuy orèng-orèng sè nuduwaghi dâ' ka kabhâghusân. Nah, ter-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, ya. Dhâddhi jhâ' napa nyamana, duduwaghi bhâi la, share terros wis. Nge-share, dinah masih adâ' sè dâteng, nge-share bhâi la. Ya, nge-share bhâi la, umummaghi bhâi, umuman, pengumuman neng Facebook, hadirilah. Orèngnga ta' hadir. Ah, ramaikanlah. Wah, orèng ta' ramè sakalè. Ah, ta' toman bâdâ sakalè orèng. Anèng nyongngo' dhâri update terros status arèya. Akan hadir ini fulan bin fulan, kiai fulan akan hadir Habib. Ta' tao dâteng orèng. Ya, lumayan la tèmbhâng nge-share film porno. Nge-share bârâng-bârâng sè ta' kèna, bâdâ judi, bâdâ tarowan, nge-share bârâng sè bhâghus bhâi la. Ya, karena mungkin dari follower sampèyan sè sekian juta nèka, follower sampai subscriber sampai 1 triliun. Ma' pola bâdâ sè maso' Islam, bâdâ sè atobhât. Mon follower sèttong, dinah masih sèttong, subscriber sèttong, ila sebar bhâi la, masih sè nge-like sèttong, dinah masih adâ' sè nge-like sakalè ta' apa-apa, jhâ' ta' nyarè like-likean. Moso' nyarè like-likean sè nèka. Sè mon nyarè lèk-lèkan, ya rèpot. Iyâ, sè bânnya' lèk, ya sè akang-bongkang rowa. Buru bânnya' pamirsana rowa. Bânnya' penonton sè ngellèk, bânnya'. Mon sè pangajiân deh, jhâ' ghâna, kadhâng adâ' ngellèk sakalè. Lah, satu hari yang lalu adâ' ngellèk sakalè, Pak. Duh, mellas ongghu. Tapè apa ta' ollè ghânjhârân? Ya, tetep ollè ghânjhârân. Sabâb ghânjhârân nèka ta' polana bânnya' ellèk. Mon sè bânnya' ngellèk ollè ghânjhârân enten. Dhâng-kadhâng sè tadâ' ngellèk rèya. Tatapè pancet abâ' nyebârraghi kabhâghusân, ta' putus asa. Nèka dhâng-kadhâng sè berrâ' ghânjhârânna. Ya, bânnè nyarè lèk-ellèkan rèya. Nyarè ridhona Ghustè Allah. Dâri orèng sè ta' ngartè malè ngartè, dâri orèng sè asalla ta' tao malè tao, sè asalla ta' kennal ka sunnah kennal ka sunnah, sè asalla orèng loppa bisa enga' gara-gara sampèyan istimewa. Apa polè orèng noro' dâteng. Dhâng-kadhâng sè ta' noro' nge-share ta' andi' HP Ma' Jalil, moso andi' HP Ma' Jalil. Andi' HP Ma' Jalil? La, ta' andi'. Tapè dâteng tok nèka, hadroh dâteng, maulid dâteng, setiap pagi dâteng. Ya, makala bi' sè nèko Android, ya. Ya, dâteng kèng pembukaan bi' penutupan rowa. Èngghi, dhâng-kadhâng sè ta' andi' pa-apa rowa masih ta' nyebbhâr kèng abâ'na irsyad, aberri' conto, "Man sanna sunnatan hasanatan." Dâmma Ma' Jalil jiyâ bân ghu-lagghu. Ètoro' bunte', oh, ngajhi, noro' ngajhi kèya, ka. Gara-gara Ma' Jalil, bân ghu-lagghu. Anèka berarti lisanul hal afshahu min lisanil maqal. Oca', ta' bisa ngoca', ta' bisa apidato, ta' bisa ceramah, kèng abâ'na menunjukkan langsung. Langsung teori, langsung praktek, ta' osa teori, langsung praktek. Berjamaah lèma bâkto ka musholla, lèma bâkto ka masjid. Ta' osa ngajhâk orèng, ghân nyongngo' tok jiyâ berarti ngajhâk orèng la. Sè andi' akal. Mon sè ta' andi' akal, ya berlalu, lewat. Ya, jhâ' mon bâdâ orèng sukses, waduh, èteliti, alako apa? Bârâmpa bhândhâna? Wah, bânnya' hasèlla. Mon bâdâ orèng entar sholat berjamaah, awai. Awai, ta' kèra. Ta' tertarik. Padahal lè' bherri' conto, mungkin bâdâ sè lebbi napa, ekonomin korang mampu, tapè sholat berjamaah, abâ'na soghi. Ngghi, rèpot. Ta' bisa isyarah pun ta' mampu dhâng-kadhâng. Kalabân isyarah, lampu mèra nèka nyamana isyarah, isyarat kasa. Bhâsa Arab lampu mèra nèka isyarat. Sampèyan atanya, anu, ahmar adâ' sè tao, lampu mèra adâ' sè tao. Mon isyarat ngartè. Rèng bhâsa Arab jiyâ bâdâ bhâsana dhibi'. Maji Busro tanya'aghi, atanya terowongan ta' tao dâtto' tana. Ada. Maksud apa dâ' iyâ? Terowongan Mina, atanya terowongan Mina kesasar, ta' tao bhâsana. Apa bhâsana terowongan Mina? Hada, can-can Maji Busro. Alebbhu dâ' terowongan Mina, ya laèn. Pahamanna orèng terowongan-terowongan laèn. Jhâ' tanangnga dâ' iyâ Maji jâ. Nèka bâdâ orèng kesasar di terowongan Mina, ta' tao bhâsana. Iyâ dâtto' jiyâ. Lah. Nah, isyarat, isyarat kan ta' osa ngoca' kasaponan, karena pon cokop kalabân isyarat. Lampu konèng, ate-ate. Lampu mèra berarti harus napa? Berhenti. Nèka isyarat cokop. Orèng kadhâng-kadhâng kala bhâreng ètèk. Ètèk itu cuma isyarat. Sèttong nyabrang, bâdâ nyabrang kabbhi. Bâdâ iyâ ambu kabbhi, kalabân ètèk orèng rè. Ènasèhatè pancet, isyarat ta' mampu ènasèhatè. Ghi korang dâ' remma, moso ètokolanna ta? Nah, mestèna isyarat nèka pon cokop ponan. Bâdâ isyarat, ta' osa ngoca', "Awas, lampu konèng," ta' osa, ghâna kèdep sampèyan pon ngerrè. Lampu mèra berhenti ponan. Ètangkep bi' polisi, "Loh, apa kesalahan saya, Pak? Lampu merah sudah berhenti, SIM komplit, helm standar, spion bâdâ." "Ndak pakai sandal jepit sampean. Sampean pakai sandal jepit, ndak pakai sepatu." Waduh. Ya, jhâ' kèpè' sandal, ah. Jhâ' kèpè' dâ' iyâ, sabâ' dinân. "Oh, ndak, ndak saya jepit ini. Ini kan namanya sandal jepit." Iyâ, mon èjepit, mon ta' èjepit. Sabâ' è pèngghir, ta' èjepit berarti. Oh, la bâdâ, Bâ. Can ko' la senno' ro tilang, dâ' la. Dendha. Senno' karo 15.000. Dendhâna ya gerbay. Ya. Pon. Ter-moga dhâddhi èlmo sè manfaat. Dhâddhi, isyarah nèka penting, ponan. Cokop kalabân isyarah nè ngartè, ponan. Ta' osa, "Sst, Oh, berarti soro neng-enneng. Karè dâ' ta' osa, "Wè!" Ta' osa dâ' iyâ. Èngghi. Sampèyan mon sholat Jum'at, ta' ollè ngoca', "Idza sha'idal khatibu 'alal mimbar fala yatakallamu ahadukum wa man yatakallam faqad lagha. Idza qila," napa? "Shahibukum ansit," jâ la, dâ' remma sabellunna? Hah? Mon bâdâ kancana sampèyan ngoca', "Eh, neng-enneng." Mon bâdâ orèng aomong, sampèyan jhâ' ngoca', "Eh, jhâ' omong," padâ omong jâ nyamana. Dâ' remma, dâ' remma, neng cokop kalabân isyarat. Cokop, berarti sampèyan ta' nyama aomong. Bâdâ orèng aomong, "Jhâ' omong, èdingngaghi kasa'an." Yâ padâ bhâi berarti aomong sampèyan. Mesthèna cokop. Ah, cokop isyarat, jhâ' omong berarti. Sanèka lho maksodda. Mon sampèyan aomong noro' aomong, yâ padâ fala jum'ata lah, berarti ta' napa? Ta' samporna Jum'atanna. Bâdâ orèng bhâtal sholatta. Terros sampèyan ngoca', "Eh, bhâtal bhâjângnga bâ'ân, bâ'ân aomong," yâ padâ bhâtal lah. Padâ bhâtal, sampèyan omong kèya. Nah, nèka menunjukkan kebaikan. Lah, orèng sè èberri' petunjuk mesthèna senneng. Orèng sè ollè nasèhat mesthèna senneng, orèng peringatan nèka senneng. Adâ' orèng èpaènga' kecuali, adâ' orèng èpaènga' nèka senneng kecuali orèng sè iman. Fadzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Soro napa nyamana? Paènga' bhâi. Mon orèng ghi' bâdâ iman è dâlem atèna, maka senneng èperingatè nèka. Orèng-orèng munafik ta' ghellem èpaènga' nèka, Pak. Ta' ghellem èpaènga' nèka. Ènasèhatèna ta' endâ', nolak ponan. Karena abâ'na adâ' bâdâ iman kèng pon munafik ponan. Adapun orèng sè beriman senneng. Nih, sama conto. Sampèyan dâteng ka pangajiân nèka. Sarong sampèyan budhul, lurus buri'na sampèyan. Bâdâ maènga', "Eh, buri'na jâ la beddhâ." Moso' ngamok ka sampèyan. Ta' osa ngurus buri'na orèng, dâ' iyâ. Mator sakalangkong, "Sakalangkong, terima kasih banyak." Sampèyan marè adhâ'âr bâdâ butèr. Bâdâ maènga' butèr jâ. Mesti sampèyan maènga', karena termasuk aibba sampèyan, nèka termasuk kakoranganna sampèyan. Sanèka lho. Kalambhina, kamanjhânganna saompama ta' padâ sè attas bârâ bâbâ, sè bâbâ bârâ attas, ta' cocok. Kamanjhânganna jâ la. Oh, enjâ' pajhât ghâjâ dâ' iyâ rèya. Anyaran dâ. Ghâjâ mèrèng. Yâ, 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 akalla bâ'na sè mèrèng. Mèdheng kabbhi. Mesthèna, "Terima kasih banyak, sakalangkong, sakalangkong." Lho, sanèka lho. Yâ, kalambhi tabhâlik, sè lowar bâdâ dâlem, sè dâlem bâdâ lowar. Mè' kalèro kalambhina. Oh, ya Allah, kaloppaè ghellâ', kabhuru apa? Lah, moso' èpaènga' sampèyan peggel. Yâ, yâ berarti nèka ta' bèrès bi' imanna berarti. Orèng-orèng munafik nga' nèka. Nah, ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Terros nunju'aghi kabhâghusân bhâi. Sakalèpon adâ' orèng entar, Pak. Terros pon. Ngajhâk orèng, ngabâlâ jhâ' bâdâ tempat-tempat sè saè. Bâdâ majelis dzikir, bâdâ majelis èlmo, bâdâ majelis sholawat, bâdâ majelis terros. Parkara orèng ta' dâteng, ta' dâteng, ta' dâteng, hidayah nèka ponan. Hidayah petunjuk dâri Ghustè. "Innaka lan tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Ta' bisa kulâ sampèyan aberri' hidayah. Karena hidayah nèka hak Ghustè Allah. Tugas kulâ sampèyan hanya menunjukkan, hanya memberitahu, hanya mengingatkan. Ammal baqi 'alallah. Ammal hidayah minallah. Adapun hidayah dâri Ghustè Allah, lebbi dâri nèka, empon tawakkal urusan dâ' ka Ghustè Allah. Ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli afdhala salatin ala as'adi makhluqatik wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatik wa midada kalimatik, kullama dzakaraka wa dzakara dzakirun wa ghafala an dzikrika ghafilun. Allahumma shalli afdhala salatin ala as'adi makhluqatik sayyidina Muhammadin bihi wa sallim adada ma'lumatik wa midada kalimatik, kullama dzakaraka wa dzakara dzakirun wa ghafala ghafilun. Allahumma shalli afdhala salatin ala as'adi makhluqatik wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatik wa midada kalimatik, kullama وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم. منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على